Hola, ¿qué tal amigos? Este es un tutorial más del canal. Es como un instrumental, ¿no? De cuando están en el circo o cuando salen payasos. La canción suena así. Bueno, no es canción, es como instrumental, suena así. Bueno, ahora sí, la terminación va a sonar así, ¿no? Esa es la terminación que vendría siendo. Sí, esa es la terminación. Bueno, disculpen si me tapa alguien. Bueno. La canción, vamos a empezar aquí en la primera cuerda, traste número 11. ¿Sí? Vamos a necesitar, vamos a apachurrar el 11 con el dedo pinky, bueno, el 8 con el primer dedo, con el índice, el 9 con el dedo número 2, el 10 con el dedo número 3 y el 11 con el dedo pinky, ¿sí? Necesitamos necesitamos poner la mano así. Vamos a poner así la mano, ok. Entonces vamos a empezar con el dedo pinky. Le voy a decir el número del traste, ¿sí? Ya les dije cómo van a acomodar los dedos. Entonces empezamos. 11, 10. Y luego 9, 10, 9, 8. Todo esto es de la primera. Ok, ahí va otra vez. 11, 10, 9, 10, 9, 8. Subimos a la segunda cuerda. 12. Misma cuerda. 11, 10. De la misma cuerda. Regresamos 11 de la segunda. Bajamos 8 de la primera. Y subimos 11 de la segunda. ¿Sí? Tenemos esto. Lo que les he explicado es esto. ¿Sí? Eso es lo que tenemos. Despacio. Bajamos primera 8. Subimos segunda 11. Y luego aquí lo que sigue todo es en la segunda cuerda. 10, 11. No, terminamos en el 11, ¿verdad? De la segunda. Y luego sigue 10, 11, 10, 9, 8 dos veces. ¿Sí? Y luego después sigue esto. 11 de la segunda, 11 de la tercera. Y luego bajamos a la segunda cuerda 8 y 11 de la segunda. ¿Sí? Todo esto, amigos, memorícenlo bien porque esto se va a repetir. Son 4 pedazos diferentes. Nomás cambia la terminación. Todo esto, memorícenlo, miren. Es lo que tenemos. ¿Sí? Eso es lo que tenemos y todo eso se va a repetir. Falta el final. Los finales son diferentes. Por decir, en esta primera parte va a ser cuerda número 2, 11. Y luego 4 golpes en el traste número 10 de la tercera. Y luego otra vez 11 de la segunda. Y luego otra vez 4 golpes en el 10 de la tercera. ¿Sí? Y terminamos en el traste 11. Sí, ya tenemos la primera parte. La primera parte. Y luego viene la segunda parte, que es lo mismo, lo que les acabo de explicar al principio. ¿Se acuerdan que les dije que hay que memorizar hasta donde les dije? Hasta aquí porque todo se repite, miren. La segunda parte es esto.
Esto es diferente, ya no te vas a subir al traste 10 de la tercera, no. Terminas en el traste 11 de la segunda. ¿Sí? Terminas en el traste 11 de la segunda. Y luego vas a dar 3 golpes aquí en el traste 10 de la segunda cuerda. ¿Sí? 3 golpes en el traste 10 de la segunda. Y luego 11 de la segunda. Y luego bajamos a la primer cuerda 8. Subimos a la segunda 11, 10 y 8. ¿Sí? Tenemos esto. ¿Sí? Ya cuando terminamos aquí en el traste 8 de la segunda, inmediatamente vamos a bajar el dedo 3 para caer en el traste número 10 de la primera. Y luego es 10, 11, aquí es en la primera cuerda. 10, 11, ¿sí? Y luego 10, 11 y luego regresamos otra vez al 10, 2 golpes, 11 y luego 10, 2 golpes y terminamos en el 11, ¿sí? Esa es la segunda parte sonaría así. ¿Sí? Hay que dominarlo. Y luego la tercera parte es igual que la primera. Todo es igual. La primera parte, acuérdense, en la tercera cuerda, traste número 10, 4 golpes. Y lo bajamos 11. Y luego otra vez subimos a la tercera cuerda, traste número 10, 4 golpes. Y terminamos aquí en el traste 11 de la segunda, ¿sí? Esa sería la tercera parte. Y la cuarta parte varía. Todo es lo mismo, igual todo. Hasta aquí. Y luego de aquí vamos a hacer esto. Cuando terminamos. Esa es la terminación de la última parte, ¿sí? ¿Sí? Cuando terminamos aquí en la segunda cuerda, traste número 11, inmediatamente subimos a la cuando terminamos en el traste número 11 de la segunda, vamos a subir al traste número 10 de la tercera 4 veces. Bajamos a la segunda cuerda, traste 11, y luego vamos a dar 4 golpes ahora en el traste 10 de la segunda cuerda. Y luego regresamos al 11 de la segunda. Y luego bajamos a la primera cuerda del onceavo traste. 11, 10, 9, 8. Subimos a la segunda cuerda, traste 10. Y terminamos en el 11 de la primera, ¿sí? Esto se escucharía así, lo último. ¿Ok? Y ya tenemos todo el riff, lo tenemos todo completo. Ensáyalo, yo lo voy a hacer una vez más para que vean cómo se debe de oír. Ok amigos, ahí está el tutorial, espero que les haya gustado, por favor compártanlo y den manita, pulgar hacia arriba, ok, saludos.